Hæ, ég heiti Anna Steinsen og kem frá fyrirtæki sem heitir Kvan og ég ætla aðeins að tala sjálfstraust í dag. Og hvað að vera með heilbrigt sjálfstraust? Það lykilatriði í íþróttum. Við höfum séð frábæra íþróttamenn í fótbolta eða handbolta eða golfi eða körfubolta eða hvaða íþrótt sem það leið og sjálfstrausti fer, þú ert að spila leik eða þú ert að spila 18 hólu golf, ring, bara fer sjálfstraustið þarna á 12. Hóli eða þú tekur víti í fótbolta og þú hittir ekki og bara það eins og sjálfstraustið dettir niður. Þannig að það versta sem gerist í rauninni þegar við dettum í svona neikvæðar hugsanir leið og við klikkum. Og þetta gerist oft þegar við gerum mistök. Að þá bara einhvern veginn, ég ömulegur og ég get ekki neitt í fótbolta eða ég get ekki neitt í handbolta sem náttúrulega bara fáránleg hugsun af því þú ert kannski búin að spila frábæran leik svo allt í einu gerir smá mistök og þá bara allt í einu getur ekki neitt og þá verður maður eiginlega að læra að hugsa rökrétt af því að það náttúrulega ekki rétt og getur ekki neitt þú gerir bara ein mistök, skilji Ok, þannig ég ætla aðeins að tala það hvað heilbrigt sjálfstraust og hvernig getum við búið til sjálfstraust Og sumir eru með mikið sjálfstraust og aðrir eru með lítið sjálfstraust og svo framvegis. Ok, þannig að hvað að vera með mikið sjálfstraust? Það bara sá sem að trúir á sjálfan sig. Og þú getur líka, stundum maður á hann montinn. Þú veitir, þá maður á hann bara, ég bestur í öllu og þú getur ekki neitt, ég alveg með þetta og eitthvað svona. Og þarna, þetta ekki vera með heilbrigt sjálfstraust. Þarna ég bara farin að þykjast vera meira en allir aðrir og ég þarf eitthvað að setja sjálfa mig upp og setja þig niður, ég alltaf að vinna þig, þú getur ekki neitt, sástu hvernig ég tók þig í síðasta leik, mi. Og þetta bara eitthvað hroki og þetta ekki gott sem íþróttamaður að vera með þannig að ég þarf að setja aðra niður svo ég geti verið aðeinslega mikil töffarann á topnum og bara enginn getur snert mig. Og það ekki heilbrigt fyrir okkur að vera þarna plús það að þú veist að nennir enginn að vera með okkur þegar við erum á þessum stað. En heilbrigt sjálfstraust, það bara trú á sjálfa sig, ég veit ég get gert þetta og ég veit ég góður í því sem ég góður í, skilji. Þú veist, að þannig að og ég hef trú á sjálfa mér, en ég þarf ekki einhvern veginn að verða alltaf bara bestur og trilltur og eitthvað svona. Ok, þannig að ef ég með lítið sjálfstraust hins vegar, þá ég alltaf að segja hvað ég ömuleg í öllu. Samt ég kannski góð eða góður í einhverju og þá ég að segja bara ég get ekki, ég kann ekki neitt í sendingum og ég ömulegur í þessu og ég ömuleg að skalla og ég ömuleg að gera svona, ég ömuleg að taka víti og ég eiginlega bara ömuleg manneskja, þú vitið. Og, og það ekki gott að vera þessum stað og getur líka bara verið pirrandi fyrir aðra ef ég alltaf bara þetta ömuleg, þetta ömuleg og svona. Og þetta stundum þegar krakkar í skóla, það bara ég ömuleg í þessu, ég ömuleg í þessu og svo fara kannski bara níu. Og þú ert alltaf að segja sért ömulegur í einhverju. Þannig að þarna þurfum við, þetta gæti bara verið, þetta ekki gott fyrir þig, þetta getur bara líka verið pirrandi fyrir aðra að hlusta endalaust á þetta hjá okkur, þannig að þarna þurfum við bara að fá hjálp. Og það að gera alls konar. Það að lesa bækur, það að fara á námskeið og fá hjálp frá fagaðilum og fullta fólki. Eitt af því sem þið getið gert, það bara að skoða jákvæðu hlutina í ykkar fari. Og ég ætla bara svona að gefa ykkur dæmi, því enginn bara með sjálfstraust allstaðar á öllum sviðum, það bara ekki hægt. Það alltaf eitthvað, þú segjum sér svo að ég í skóla og ég bara góður í skóla, mér gengur vel í skólanum og eitthvað svona, ég á góða vini og það bara frábært og ég góður í íþróttum, en svo allt í einu þarf ég að halda ræðu upp á sviði. Þá ég bara með ekkert sjálfstraust, þá bara eitthvað, þú veist, þannig að þar ég með ekki sjálfstraust, skilji, þá vantar mig sjálfstraust þarna og af hverju? Af því að ég í raun ekki búin að æfa mig í því og ég kannski bara skítrætt að vera upp á sviði og eitthvað slíkt, þannig að þar þarf ég þá bara að æfa mig ef ég vil vera betri í því og fara út fyrir þægindarhringin og segja bara ég geti þetta og ég ætla og eitthvað svona. Þannig að þú veist, eða þá ég kannski í grunnskóla og svo ég komin í menntaskóla og þá allt í einu bara vanta mig sjálfstraust af því að vinir mínir eru allir farnir og þeir eru í einhverjum öðrum skólum og þá bara kannski á ég erfitt með að kynnast nýju fólki og eitthvað. Þannig að það rosalega gott fyrir ykkur og ef þið að skoða út frá íþróttin ykkar að sjá hvar ég með sjálfstraust. Og ef við til að segjum þú ert í hjólreiðum eða eitthvað slíkt, þá ertu kannski rosalega góður að hjóla en þú ert erfitt með að hjóla upp brekkur. Eða þá að þú ert bara í handbolta, þú ert með ótrúlega mikið sjálfstraust í vörn en ekki að taka víti eða ekki að spila fyrir utan. Þar vantar þig sjálfstraust og líka bara þú þorir ekki að taka skarið eða eitthvað. Eða þú ert í fótbolta og þú ert ótrúlega góður í sókn en þú ert bara ekki með sjálfstraust þegar þú ert í vörn eða bara ekki með sjálfstraust að taka innkast. Það alls konar svona hlutir sem við erum góð í og svo sumt sem við erum ekki góð í. Þannig að eitt af því sem þið getið gert að setjast niður og skrifa
í þinni íþrótt allt sem þú ert góður í, allt sem að þú heldur að þú sért góður í. Já, ég bara nokkuð góður í þessu og frá 0 upp í 10, að ég bara 8 í þessu, 7 þarna, 9 þarna, 10, hérna ég bara 5 og hérna ég bara 4 og eitthvað svona, þú veist. Þannig að þá get ég séð, ok, ég er bara góður í fullt af hlutum en mér langar til þess að bæta þetta. Og það alltaf gott þegar maður að byggja upp heilbrigt sjálfstraust að sjá, ég góður í þessu, þessu og þessu, það þrennt, ég þarf að bæta mig í þessu eitt. Það sko þrír á móti einum, þrennt jákvætt á móti einu neikvæði. Við viljum ekki hafa þrennt neikvætt, eitt jákvætt. Á hverju? Af því það byggir ekki upp sjálfstraustið mitt, þá sé ég frekar þetta neikvæða. Við viljum heldur ekki sjá bara jákvætt, bara ég æðisleg, ég þarf ekki að bæta mig, þið þurfi bara að bæta ykkur, ég geggið því sem ég, þú veist, þú getur ekki verið þarna, skilur, því þá bara þarf þú ekki að bæta þig, bara allir hinir. Þú veist, það alltaf ekki svoleiðis. Það þurfi allir að bæta sig einhverju, en það allir líka góðir í einhverju. Og það heldur ekki gott að sjá bara neikvæða. Þið vitið, það langbest að sjá þrennt á móti einum, eða það bara sex á móti tveimur, skiljið. Þannig að skrifa niður allt sem þú eru góð í og passið bara að sé þrír á móti einum. Þannig að ég þarf að bæta mig einhverju og svo get ég bara sagt, ok, mér langar að vera betri í þessu. Sumt ykkur bara kannski alveg sama skilji, ef þú eru varnamenn, þá þurfið ekki að vera góði sóknamenn, skilji. Þið bara ætli að vera góði varnamenn. Þannig að sumt sem ég segi, herru, ég ekki góður í þessu, en ég þarf kannski heldur ekki að vera góður í þessu. Ég þarf kannski bara að vera miðlungs góð í þessu. Ok, og ég klemis, ég var að spila með einni stelpu í handbolta, Og hérna, hún var ekki besta handboltamanneskjan, en hún var frábær liðsfélagi, hún var æðislegu peppari og það var svo gott að hafa hann í liðinu að því að þegar hún var inn á, það bara spiluðu við betur. Þannig að sumir þurfi ekki að vera bestur í handbolta eða bestur í badminton eða bestur í hvaða íþróttu sem það heldur bara æðislegu liðsfélagi, pepparinn, svo sem þeir alltaf bara gefast ekki upp. Ég bara elska að spila með þessari manneskju. Þannig að hvað það sem við erum góð í og við höfum bara svolítið að efla það og muniði alltaf þrír á móti einum svo við séum stanslust að bæta okkur að við verðum að sjá hvað við erum góð í. Og líka þetta, þegar þú gerir mistök og gott fólk, það gera allir mistök í öllu. Við gerum mistök sko bara í lífinu og skólanum og við gerum mistök í íþróttum og þegar við gerum mistök þá það stundum bara gott þó að við kannski bara við töpum leiknum með eitthvað, af því ég ger eitthvað mistök í lokin, þá lærum við af því. Og við getum ekki orðið betur nema við lærum af mistökunum. Og ef ég ætla að vera bara manneskja sem gerir aldrei mistök, þá á ég ekkert eftir að þroskast og þróast. Og muniði, ef að vinkon ykkar eða vinur gerir mistök, þá það alltaf svo góð við þau, eða ekki? Þegar eigið að vera góð við aðra þegar þið gera mistök, bara peppað upp, skiljiði, ekki bara gott að gera, gerir þetta aldrei aftur. Af því þetta væntanlega ekki að hjálpa manneskinu sem gera mistök. Þú ert alltaf að klikka og svo dömuleg í þessu. Alls ekki. Þetta ekki að hjálpa fólki. Það allt í lagi að segja bara, heyrðu, þú verður að læra mistökunum, þú veitir, en peppum þau upp. Þannig að fólk fái meira sjálfstraust. Þannig að þegar við erum að tala við aðra, þá yfirleitt erum við að peppa þá upp og góð við vin okkar. Við verðum að vera jafn góð við okkur. Þannig að leið og við gerum mistök, að við séum ekki að hugsa bara, þú getur ekki til fótbolta, ég vissum undir klúra þessu, þú klúrar öllu, hálfviti, eitthvað svona, þú veist, alls ekki þetta, heldur bara stoppa þetta af og segja bara, hey, come on, ger allir mistök, bara áfram, áfram, áfram. Og ef það eitthvað sem okkur langar að vera betri, en við þorum ekki, fariði út fyrir þægindar hringin ykkar. Verðum að prófa, þora og hérna, þú veist, þannig kemur sjálfstraustið, það að ýta við sér og það líka svo gaman þegar maður nær árangri, ef maður finnst eitthvað erfitt og maður æfir og æfir og æfir og nær svo loksins árangri. Og það eitt í lokin, ég lærði það einu sinni í gamla daga, það var að segja hérna ég get, ég ætla, ég skal og þið var ábyggilega einhver heyrt þetta og þetta bara eitt af því sem ég segi oft ef ég veri eitthvað hrædd við eitthvað eða þóru gengur þá bara áfram með þig. Ég get, ég ætla, ég skal og ef við erum með svona hugafar að þá erum við miklu líklegri til þess að halda áfram að æfa okkur og verða með meira sjálfstraust, þora og geta.